good morning, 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 good morning. Good morning Pilipinas, mga Bicolano sa man na partikan mundo. Good morning po Probinsya Canalbay, Legazpi City, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Sabado, Lunes ngunyan, Pitya 3, mga tugang ka na gusto, balik klase ha. Balik klase, mga tugang ang sa tuya tabi na mga colleges and universities ha. Ano bang mga colleges and universities balik klase ngunyan po nga daw, primerong semestre. Good morning tabi Busing Leonito Gaviria. Good morning tabi sa imo amigo. Kumusta ka dyan? Kami po naglaom, kami gabos nasa Maray, kamo gabos nasa Marhay na kamugtakan sa mga oras na ini. Libre duman nga tugang sa ano man nakapahamakan. Kasabay niya to si Chief Premier Tanay sa Technical Department, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Ini po ang programang Morning Hearing sa DCGB. Sa programang ini, bawal ang kinis, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Aramon ta mga tugangan mga buena manong bareta in the morning kay Baan Mega Force Patrol. Alarmario sa buena manong bareta ngunyan pong pag-aaga mga tugang nin Lunes. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Aramong tanawan mga baretang yan, kasabay si News Director o kaya si Padingal Mario. Good morning Padingal, buhian mo. Salamat Pade, good morning. Padagos ang kampanya ngunyan kan simbahan Katoliko. Napakusugon talaga ang awareness campaign sa issue kan mental health. Base yan sa kasuguan kan CBCP o Catholic Bishops Conference of the Philippines na ipinadara sa Lambang Parokya. Mga misa pinagpapagiromdom sa mga parokyano na kunigwa kita ni naaraman na posibleng biktima ng mental health problem. Pwedeng ipaabot iyan sa mga taga-simbahan o kaya sa mga local officials na gobyerno para may paabot man sa tamang ahensya, siring kan City Health or Municipal Health Office o kaya sa DSWD. Encourage man ang Lambang Parokya o gobyerno lokal na magbilog ng grupo para sa counseling. May biktima na willing man matawanin advice. Haditan simbahan dahil dakol ngunyan lalo sa mga kabataan na bigla na siya nang minakomiter ng suicide dahil sa depresyon. Yan, panehan pagkaras kan informasyon digdi sa lawas. Alarmario, DCGB. Salamat Padingal sa report. Mientras tanto, Karen Ala nasa linya. Karen, good morning Karen. Yes, good morning, With Henry. May resolution nunyan na nabibilog ang Barangay Council kan Pawa, Legazpi City na limitaran mo na pagkahapon ang mga darakula o na truck. Igdi sa kahalabaan kay ning bagong tinampukan na sabing barangay kung sa inyaraon ang mga bagong kaunan asin turo tinindahan. Iyan dito ang napag-araman kan BCGB News kay punong barangay Tito Villanueva Canpawa kung sa insusog sa palaman kan tigigibong barangay resolusyon. Puon alas 5 hapon, tagkod alas 10 ng banggi, no entry na guuna o bawal lumaog sa porsyonan kan mga kaunan ang mga 5 to 10 wheeler na mga truck. Lalo na yung mga darakula, uno na truck na harali sa pagkwari. Ilang paagi kan barangay na ligtas ang mga tawong nag-aragi asin na mamarakal digdi. Lalo sa nasabing oras na talagang tigtatawo na ang lugar. Ang pagbilog ka nasabing Polisiya Vito Henry, iyo dahil ta sigun kay Kapitan Tito, talagang nito siya naman na iribong-ibong na kantinampuan mga kaunan at tindahan
kung sa ang tawo talagang minaruso na digdi, lalo na pag Sabado Domingo. Kung kaya tanganing maibitaran ang mga mayor na aksidente sa mga siling kadarakula na mga bikulo, pabarawalon mo na ini maglaog mag-aragi sa porsyon sa ining bagong sinampukan tawa kung sa in nakapamurugtak ang mga nasa 120 na mga night market asin mga food stall. Yan ang report. Kanan Ada, this is the news. Salamat Karen sa report. Halip po dyan sa luwas. Kadakol kan mga nag-emerge ng mga night market. Ha? Buda mga iba pang mga saudan, mga tugang sa tuyang palibot. Ang problema lang, pag inistriktuhan mo yan, may kaiwal ka. Di ba? May kaiwal. Pag inistriktuhan mo, narog ka na bagay. Pero, uyan nga ni sa daraga, aygo akong nailing dyan sa may, kung ano, kaya lang siyempre rason ang kanagaharanap buhay ngaya. Di ba? Naghahanap buhay. Tapos nga, babawalan mo kayo. Ngayon, ang iba nga nagapasawid ay nadadakop. Yan ang rason. Henry M. Alright. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita, mga tugang in the morning. Dumang kita kay Angel Mostasa. Hali po dyan sa luwan. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning po yung mga parantabay sa mga dugang sa Pangbareta. Sobra sa 400 na mga pasahero, 43 na rolling cargos, at anong na mga vessel o sea vessel VP. Ang paramenta sa standard mo niyan sa mga pantalan sa Tabaco sa Albay, Birac, asin San Andres sa Catanduanes, dahil sa raot kan panahon, darakan bagyong Luis. Doon ni VP Henry sa datos na nagpaluwas ng Coast Guard District Bicol, ang enot ni Commodore Ronaldo Lorenzana, Philippine Coast Guard, alas 4 ni na pagkahapon kasuhapon, Agosto 2, 2026. Sa ibong kay ni VP Henry, naka-alerto ang mga personahes nila matapos man naiitaas sa signal number 1 na nagkaparang parte ka na rehiyon. Sekund kay Lorenzana VP Henry, 548 mga deployable Coast Guard personnel ang naka-standby, kaibahan na ang 21 floating assets at 10 land assets ang estratehikong nakaposisyon sa manibang parte ka na rehiyon in kaso kaipuhanon para sa search and rescue, maritime patrol, evacuation as in humanitarian assistance operation. Mientras sa VP Henry, para mientras man na nagsuspender ng biyahe kan mga sakayan pandagat sa mga probinsya kan Catanduanes, sa eastern portion kan Camarines Norte, as in northern portion kan Camarines Sur. Sa guruman ka na Coast Guard District Bicol, ang sa indang gahandaan sa pagresponde sa mga pangyayari sa palibot, partikular na VP Henry and pagsalbar sa mga Bicolano as in sa publiko. Aha. Nagdag na bareta, halit sa luwas, halos ito ang PYZ Enterprises din sa Barangay Oroset, Legazpi City, Angel Mostaza, District GB News. Salamat, Angel, sa report. Mamaya ha, apudan tang pag-asa, takaswapon baga, signal number 1 sa Catanduanes, buda ibang parte kan Camarines Provinces, di ba? Pero de ko na iling so, kung may signal sa Bicol Region, baka ngunya na aga igwang pagbabago, o sa amin sa probinsya Canalbay, baka ngunya na aga igwang pagbabago. Pero kung man tawi ining pan, si ining maraot na panahon, gari paharayo man sa tuya ini, o da, malulusaw man sa na ini, kung dahil nagbago so tren kan pag-asa ha. Kaya ngun yan, tabing daw, mamaya lang, pagkatapos kag report ni Jimmy, apudan ang pag-asa. Hello Jim, good morning Jim, buhian mo. Na langkag na so mga evacuees sa Mulad Bukad Grande, Kinubatan, uminuruli na sa Ay, sitio nako. Pasiao. Nako. Uminuruli na sa mga evacuees, Aha. makonsuelo, sunata na sa mga bantay na pulis. Ano? So, mga evacuees, mga danger zone baga, burog tagan ki mga border control point. Correct, oo. So, pigabantayan nindang mga evacuees, naguruli na natin na pulis. Okay. Baka digisaran mo orang sa district. Kita na talaga ang tunay. So, Kita na ang tunay. Munyan. doon kay punong barangay Henry Racadag, okay lang ta may pulis sa barangay niya Oo, kung puminar. sagkod mo. May control point pa sin the border control point, pero sabi ko sa ino sa mga evacuees to, minarokad na ngayon, no eh. Ruli na. Nasa loob ito kan 6 kilometers? Laog ito. Ay, nako. Kanabot ko ani pag ito.
Bata sumayon so kan baga so bulkan gari medyo nagluluyo sa activity din ako na Ayun, halo yan. din ako Dahil na naman- mga text baga na nga mag-ingat sa lahar plogan ito din na ngayon nagkaroon Oo, ng wala. strumbulya totoo tapon lang tang pag-asa I mean ang PBOK clarify tayo Ora naman, digdi kaya sa mulad bukad grande tabi BP poon sa poon kan pag-alboroto kan bulkan. Kung dahil kideklarasyon na alert level 3, dahil man digdi mati na igwang abnormalidad ang bulkan. iyo Dahil man nga ni nahiling digdian banaag kan na pyroclastic flow, pyroclastic flow. Pyroclastic density current. no Dahil man na matian digdi, dahil man digdi nahiling. Nasa talikod ini, nahiling man sa digdi sa may Kamalig, sa may Daraga, dyan Santo Domingo, Ligaspe, pero digdi sa area kan mulad bukad grande, wala man tabi bipidigdi. Kaya, ay man nga, uruli na nga kita. Uruli na. nagsara din rin Ay, nga ko may border control point pa dyan kap sa barangay mo. Igwa nga yung pang may mga naka-duty pang yung police digdi. oh Tranquilo. okay Ayan ta BBP. At salbatan yan, sabag ka mapandawa, mapasyaran ta. Ano disposisyon na kan police and inda ko narami ni kan aksimo. yeah At anyway, konta, ilingon tagirari ang sitwasyon sa mga mabot na lot. Haros, gari, tama ka, wala naman ki masyadong raguk, wala naman inadadangog na ragukdok o ragukdoban bulkan. Pagkatapos, gari, so, banaag baga sa puro, dahil naman nga ni minsan na masyado nahiling. Kaya nagalot naman sa so, ibagay na magkaigwanin order ni decampment. Depende sa abiso kan PBOX asin kan APSIMO. Yan ta BBP yan sa tuyang mga dagdag na informasyon. Sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, basta radyo asin metal detector, hanap na produkto, hanapon sa na PYC Enterprises, yaon dyan sa Orosite, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Yan ang problema. Kung bubigla ka naman yun, sana day magbiglaan mayon. Tabi nga may kinaraman sa then ako nakaka-receive notification sa cellphone. Gero day naman nagkaigong aktibidad pero data po ara may ugalan mayon na minabigla Kimbani bagong news bulletin nilinawas sa mga tugang ang pag-asa. Mientras tanto, mga tugang pag-asa o kaya pag-asa, si Jomar Bien may dagdag mga tugang na report hali po dyan sa luwas. Jomar, good morning Jomar. Salamat, BP. Good morning. So, report ni Angel, balik biyahe na tabi, BP Henry. So, mga ferry boat, Nagbaryahin na? pasirigsay silang Katanduanes. Lifted na so signal? Ipinahayag mo niya na aga sa DCGB News ni Gel Mulato ang pamayukan City Disaster Risk Reduction Management Office, digdi sa Siyudad sa Tabaco. Kay Mulato na ibinaba na ang signal kan pag-asa kasuod mang alas 5 hapon sa parte kan Birak asin kan San Andres. Kung kaya resume na ang operasyon kan gabos na klase kan watercraft sa mga kadagatan kan Albay. Kaya nagiraray to ferry boat matapos na masuspender kasod bang maghapon. Subiyahe kan ferry boat Tabaco to Catanduanes. Okay. Mientras So, tanto BP Henry sa mga police report naman sa nakalihis na weekend. Taday nagbubukas ang notebook ko. Digital na notebook mo? Digital. Digital na bagan mga notebook mo niyan. Digital na. Okay. Alata rin daw digdang inutong ko. Basa pa siguro Kanina ko ng So pang alas 6 pa siguro Ana-arrestar ang numero 1. Numero 1. Ano ini? Drug pusher. Okay. Na beautician. Digdi sa Siyudad Jan Tabaco.
suspect na arestar sa ginibong drug buy bust operation digdi sa Purok 2 Barangay San Roque, Cantabaco City, kinakalis na Biyernes na banggi. Ini sarong 49 anyos na beautician, parlor beautician, residente man kan kaparehong barangay. Kung drug buy bust operation, nakakumpiskaran mga autoridad nagkapirang sa shake ang pinagtutubulan na shabu na may pisadang 0.9 gramos kakantidad nin sobra sa 6,000 pesos. Ang naunang bita na beautician, BPN, iyo ang nagkapira ng beses na nadakop sa drug buy bust operation, nakaluwas, ngunyan, balik na naman siya sa karsel. Kuhaan kan bakakay, nasa kutiman kan mga miyembros kan bakakay PNP ang pinagkukonsiderar na ikasyam na provincial most wanted person sa probinsya Canalbay. Suspect, iyuan na hampang sa kasong pagbalagar sa Republic Act 9165 o itong may kinaraman sa illegal na droga. May rekomendadong piyansa ang korte na 200,000 pesos. Nasa kapatangon yan, inikan, baka kay PNP. Yan BPN Ray, ang mga informasyon na lidigdi sa Premier Distrito Canalbay, Joe Marbian, DCGB, sa ngaran ng PYSA Enterprises, makukuha dyan sa Orosite, Legazpi City. Thank you, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. 5:31. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Maraming talon mga headlines, mga tugang niya na pag-aaga. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base, kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga kamantabay. Northern portion kan Kamnot tinasana. Ang nasa ilalim kan signal number 1. Yun. Mga banwaan kan Daet, Talisay, Paracale o si Panganiban, Kapalonggang, asin Binson. Oho. So, nasa may Aurora na, si Luis. Malayo na. Then, nagtando sa headlines ko niya na pagkaaga, Presidente Marcos naglalaom na maaksyonan ang mga inagad na protestong lay sa laog ng 3 bulan. DepEd naging bawas ang teacher paperwork min 57%. ERC chief, ipasiguro na dahil papasa sa ibang bayadan ang tatanggalon assistance loss charge. Basura, pinakadakulang negosyo daw kan gabos na alkalde sa Pilipinas, sigon sa ombudsman. Pagdagdag ni nuclear energy power mix, wala pang aktual na timeline sigon sa ERC. Pagbilog ng protestong lay, direktang konsulta sa namamaluaan sa maniba-ibang reyon. Bantang LTFRB, nakatalaan na ng ugon ang mga petisyon sa aumento sa pamasahe sa PUV. Munya na gusto, munya na aldaw. DSWD matutok sa Casa Aid and Disaster Response sa tawagan energy emergency. China, nagkondukta ng joint air na si Naval Patrol sa Scarborough Shoal. Kooperasyon kan electric company sa pagtanggal consistent loss, inagad. Pilipinas sa sin Poland, papakasugon ang kooperasyon sa agrikultura, komersyo at sin trabaho. Bantang 5 tripulanteng Pinoy kung barkong tinamaan ng drone sa Ukraine. Uli na. So, for VP, yan ang mga headlines kung yan na pagkaaga. Bantang duman sa mga kababayan pa na nag-aabang kan mga pangyayari sa ibang nasyon. Ang sabi, nagpahayag ng suspension si US President Donald Trump sa pag-atake sa Iran. Oho. Okay, yung BP. Pero ano pa rin? Ang Ganun mga doon magiging na malala pa headlines. ng sitwasyon? Ano? Anong hiling? Ganun magiging malala pa? Pig-suspend niya rin. Tapang niya. Okay. Good. Wala pig-suspendir. Oo. Video makalma. Very good. Oho. Element ako anong epekto kan presyo sada. Yeah. Okay. Good.
Alright, yan ang mga headlines atong Campiway Enterprises. Hanapon sa nang Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Oros at Ligas City. Basta radyo, itiway sa inyo yan, 24/7, konektado ka mo sa inman sa mundo. From News Bay, sinipol si Mardela. Good morning! Thank you, Paring Mar, sa mga headlines. So, good news yun. Mapagalon pag nag-report si Paring, may nag-report na may kachat kang iba. Sige, ang kachat mo. Bara. O, ang good news niyan, sinuspender mga tugang kang kuan kan US operasyon. Yan. Tingnan natin. O kaya si sa kuyang kaklase, naghahapot kung may klase ngunyan. May klase po, tabi. O, yun na. Dito ka na tabi, text ba classmate ta. Kung may klase nga ngunyan ang mga aki, igwa, ta-lifted na. Dahil makitang actually nagkaigwa ki typhoon signal. Didi po mga tugang sa probinsya kan Albay. Iyo, o ta, uto na daduman sa may Camarines Norte, sapi di Pading Mar, mga tugang so maraot na panahon. Okay? O sige, sandali lang ta. Apudan ta na ang pag-asa. Ta 5:35 na, mga tugang sa morning hirit. Good morning, Tami, amigong King Reginaldo. Iyan, ikanan tunay, amigo. Maray na aga. Tabi sa imo. Asin... Good morning po. Good morning, Miss... Good morning, Miss Ligaw. Good morning, Miss Ligaw. Ay, good morning po. Abo ko taramon so ngaran tabaka singilon ako ngunyan. Day ka bang singil? Okay man na. Wala man na de. Wala man. Wala man. Di ko man na monitor. Ade. Day mo pala na mo. Bari nga tanasimbag mo tulo sa apod ko ngunyan. Ay, nagidali ako. Yan, simbagon. Dinalagan mo sa cellphone. Dinalagan mo tulos. Opo. Kasi maniningil nga ngunyan ini. Oy, saan ka pala hali? Ay, nag-lecture sa Calapan. Mindoro? Opo. Oh, kaya pala sabi ni Ariel, si Ariel o si Jaime? Si Jean. Si Jaime po. Si Jaime, nagpaskalapan ka. Sabi, naglangoy ka lang na pa uli. Opo, tigalat ko nga po kamo duman sa port. Kumusta sa pakalangoy mo? Maray man. Okay. Bisa ko ni Jim, mahalat ka da sa port. Sabon na. May dararang bandera. Okay. Sige tabi, Miss Alexis, go ahead sa forecast. Opo, para po sa ating weather forecast, gunyang petsa 3 ng Agosto, aldaw kang Lunes, apektado nito ni Bagyong Luis ang Camarines Norte kung saan makamate ng mga pag-uuran na may mga pagbugso ng hangin, while the rest naman ng Bicol region ay makamati ng bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulupulong pag-uuran as in pagkikilat at pagdaguldol dulot kang mga localized na thunderstorms. Maluya sagkod sa moderatong duros hali sa timog kanluran ang iiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alonin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon, tigatayang maabot ng 25 to 31 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring naman, digbabandayan taman giraray itong si Tropical Depression Luis na huling nahiling sa distansyang 130 kilometers sa sirangan, timog sirangan ng Kasiguran, Aurora, na may taglay itong si Luis na kusog ng paros na nag-aabot ng 55 kilometers per hour at pagbugso naman na umaabot na 70 kilometers per hour. Halos dain na gihiro sa ngunyan itong si Luis at kaugnay nito nakabandera ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa northern portion ng Camarines Norte kung saan kabilang ang mga lugar ng Daet, Talisay, Paracale, Jose Panganiban, Kapalonga at Binzons. Tiga-expecta na itong si Bagyong Luis ay maging saro na lamang na low pressure area by Wednesday at dahil na ito maray makaapekto sa tuya at ang mostly magdadara ng
ang mga paguran is itong habagat. Bale, yun po sa tuyang weather forecast and update. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Babybel. At ano itong si Luis Paharayo na tabi, Miss Alexis, ano tama? Opo, pero sa ngunyan nga alos dahil ito Naghiro? naghiro. Oo. Pero ano, malulusaw siya o anong sitwasyon niya maski na siya naghiro? Di sa tuyang area. Opo, bali, magaluya itong si Luis habang nag-riko parayo sa kadagaan. I see. Okay. So expected ba nagari maray ng panahon tang mainit mo yung daw ano? Opo, medyo medyo mandurudampog Oho. time to time. Opo. Okay. Salamat, Miss Alexis. Good morning. Opo, good morning. Alright, thank you so much mga tugang Alexis Rivibar sa kamugtakan kang panahon. Ngunyan pong aldaw ni Lunes. Yan pang latest sa kamugtakan kang panahon. Kasabay ang forecast kan ni Luisa. Sabi ni Madam Melindawi, good morning to all your listeners. Have a blessed Monday. Alright, sabi may pasok po. Kaya daw ako Dako lang kung text ba kasuba ako habang nag-headline si Pading Marone. Tabi, is maigwa pong klase ngo niyan. Dahil man pong suspension of classes sa naman na level tabi sa satuya tabing palipot. Imbak sa barko from Tabaco to Catanduanes, nag-resume na po sa biyahe. Taday naman kita typhoon signal. Alright? Okay, sige. 20. Mga tugang bago magabot ang alas 6 ning aga. Joshua Bino, nasa linya sa dagdag na report. Joshua, good morning. Yes, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sagkod nun yan, problema man giraray BP Henry. Ang mga wire, digdi sa palibot, kan sentro, kan Legazpi, na kundi mo tolos mariparo, masabitan mo kung halimbawa ika nakamotorsiklo, ang luwas mo, permi nang magbabarolintok. So, BP Henry ngunya na pagkaaga, inagiya naman ka na DCGB News, ining tinampo baga BP Henry, halimbawa, yung kasamay BPI, sentro kan Legazpi, mati ko kang to o pasisirin kasamay Hotel St. Elise, sa pagitan kan tinampong iyan, may nakalaylay tabi BP Henry wire, masabutan kung live wire o telco, pero ang ibinugtak sa nanggari, soto signal para mahiling mo, plastic sa tinapay, kaya dahil Di lamang sinabayang gipandesal, may plastic naman sana. Pag tagay na bito na sa nagkanag-aaragi. Iyo nga ng problema na lamang sinabayang ki pandesal. Yan na sitwasyon sa palibot tabi BP Henry. Kung saan padagos baga ang kampanya kan lokal na gobyerno na magkarali ining mga nangaralay-kalay na mga wire. Pero talagang bako madaling trabaho. Arog kay ni tabi BP Henry ngunya naman na pagkaaga, at least abiso ini sa mga motorista na napapaagid dyan sa naunang bita ng lugar. Laylayon pati tabi BP Henry. Talagang sasabitan kundi masyado tulos na mariparo. Ngunyan, ang gaaragi duman sa naon ang dito ng tinampo BP Henry. Ingat lang and baka tutod taod bari para man tulos kan sa tuyang mga autoridad na mahali asin mapakaray itong luminaylay na linya kan wire sa dakol ng mga BP Henry ang mga nagburutwa na bareta kan mga uminaging simana o kaya bulan, turistang nadiskrido dahil sa mga nagpakaralaylay na wire, depisil ko na madagdagan pa, kaya baka lamang mariparo man tulos na mahali. Diyan BP Henry sa tinampo sa pagitan, kaya na BPI na nakalaylay na wire na putol, di ba? Ako lang kung nailing kayan daw. Mina, ani ba bibog ko sa purugi kung ano, minalagatak sa atop kan auto? Ito talagang so ano pa, konektado pa ba, straight pa, pero laylayon lang sa tinampo. And pag nasa arayo ka, dahil mo masyadong marereparo, ang nakabugtag, plastic na sa tinapay.
Oho. Pagrami ka na, saka mo ma-repair na may nakalaylay pala na wire, sabi ko. Kaya ingat lang dyan, yan sa may tinampo pasiring sa Hotel St. Elias. Okay. So anyway, BP Henry, sitwasyon lang yan sa palibot, makirepara lang para iwas aksidente. With boy sa mobile, Josh Fabino, DCGB. Dagol akong nahiling kaya na arog ka na sitwasyon sa palibutan na may mga wire na mga telcos na nakalaylay, mga tugang sa tuya diyan sa mga diyan sa Albay area. Hindi ko natanong, sino daw pwedeng magasikaso ka na di? CGB. Always number one, always at your service. Sino daw pwedeng magasikaso ka na bata na yung maraman kung kasi, siguro dapat kayo ang mga telcos uga bata sa bagay ang paggamit ka na kable kuan yan ano ini sa biga bakalinda yan pero kayo panahon na gawin na may identification ang mga linyang yan tangani na pag may nailing ka ara mo tulos kuya nga apudan mo kuya si Premier marari ang kolor marari ang kolor tas siyempre halan sa nagmanufacturer ka yan dapat gid ma-identify na ang kung kaysay-an madalitang apudan kung sisay-an linyang yan Nagdadang makahali tulos ka anta baka makadiskuido yan sa pag-abot kang panahon. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Alright, mga tugang paningit sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Dagdag karaman mga tugang sa morning hirit. Unipon sa tuyang dagdag karaman. Mga tugang ngunyan pungal daw. Aram daw nindo na ang pagkonsumo da tabi kan sesame oil. Mga tugang saro sa mga ipinag-attribute sa mga Chinese centenarians dahil antay ni saro daw sa may magayon mga tugang na therapeutic effect sa lawas ng tao. Sigun sa informasyon ang Chinese medicine, ang sesame saro sa mga nakalista bilang kidney and liver tonic, blood builder as in a bowel protector and regulator. Ang sesame, iyo dapat ang saro sa mayaman sa phytic acid, antioxidant as in may pwedeng makaprebentar mga tugang sa hilang na cancer. Siring man, ini po mga tugang nakakatabang daa para mabawasan na ang cholesterol level sa liver as in bloodstream nintawo. Inot nang na-discover ang siring na bagay pagkatapos na ang mga kino eksperimentuhan na nagkaigwada tabi kan siring na epekto sa endang salod. Ay nako, ayos man ani. Pati pala mga tugang sa kino nabawasan so pagiging halangkawang kolesterol. Yan po ang dagdag karaman, mga tugang sa paningit sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Text na po sa endo mga birthday greetings in the morning. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy good morning daw kay Benji Dapugi. Yan, ha. At saka kay Manay Agnes Mape, Amada Esplana, Enofilia Maravilla. Good morning. Good morning, Henry Hiraya o Prime Water. Wara tubig, Lunes na Lunes. Paano makakarigos ang estudyante para wara tubig?
hapon wara tubig sa right side kan Pag-asa, ano na daraga? Kabaga. Happy, happy birthday. Yan ang pigsasabi. Happy birthday. Good morning, sir. Pakigreet po happy birthday sa kuyang tugang na si Kuya Milano. Kuya Milano. Happy birthday po. Hali kay Oscar. At sa kasaro niya pang tugang na magayon si Maming. Yan. Ay, kung pala ito, 79 birthday. Ang sa natabing tugang. Happy birthday. Okay, sige. Iba pa niya to na mga greetings, tabi. Ngunyan na pagkaaga. Good morning, Henry. Hi na po sa Baguio. Oto na po si Luis sa may paluwas na sa may Patikan, Camarines Provinces. Camarines Norte. Pasiring na po naman sa Aurora kaya. Then na po mag-hadit. Ano yan? Juana. Padistansya na tabi sa tuya. Mga tugang ang Bagyo. Over there now. We're going over there now. Happy birthday to you. Happy sandali lang. Ay, hay na nga ni ituso. Dahil kung mga greetings ka sa bago. Ito. Madali lang ha. Happy birthday. Happy birthday. So mga birthday greetings natin, sandali lang. Aiton Lausin, grand final ng Miss Boro-Boro at pavement ng tulay na lupa, Camarines Norte. Iyan, ha. Good morning, tabi sendo dyan sa Camarines Norte. Yan, ha. Sabi ni Aiton Lausin. Tama bang pagka-pronounce ko? Lausin. Yan, ha. Glens Meravalles Naga. Good morning. At saka sabi man ni Angelita Guaps, good morning, watching from Maslug, Legazpi City. Sabi man ni Efren Borlagdan Blanquesa, good morning daw from Pampanga. Magdamag ang ulan dito. Yan kaya sa may Sendo, so kasi rin yan sa may area yan, so ano yan si Luis, no? Pero bako man tabi Sendo, deman maluyan na da yan tabi si Luis, kaya baka epektuan kan paggrani kang panahon, ha. Sabi ni Los Pillarda, good morning tabi sa aming barangay sa San Vicente, Ligao. Nilda Perico, good morning tabi Pading Henry sa mga morning hirit sa DCGB from Purok 6, Kisaray, Bariw, Kamalig. Iyan, ha. Good morning. At saka Bicolanong Bani Madiskarte, sabi niya, good morning, pa-shoutout po from Imperial Court Subdivision Phase 2. O, digdi lang sa Maharanimi ini. Saka Maray Palan-an sa Kalusugan, sigip bakal na kamusako Palitaw Market. May Sesame seed ito. Yan. Maray ang Palitaw, di ba? Masiram yan eh. Lads Bueno, pabati po si Jester Lorilla ng Sipi, Daraga Albay. Emilina Ludana, good morning po from Bagong Bayan, Daraga Albay. Yan, ha. Josephine Ferrer, good morning daw from Virac. Si Dan Balaoro man, good morning tabi, pakigreet, advance happy 90th birthday kay Mother Angelica Balaoro sa August 4. Saga po, TY. Oh. Advance happy 90th birthday po kay Madam Angelica Balaoro. Yan, 90 years old na, ha. Good morning. Josephine Belien Rodriguez, good morning man tabi sa imo. Okay. Okay na tayo. Good morning, sir. Hi na po si Luis. Ay, nako. Si Luis, tabi oto na sa may Camarines Norte. Iyan po. Sa may Camarines Norte na tabi si Luis. Yan, ha. Tabi, kaya paharayo na po sa Satuya ito. Dahil na po at ito, ano yan, Satuya kaso hapon. Buda, so ulitong ko lang, so biyahe tabi dyan sa Kwan, so biyahe tabi sa, ano ini, biyahe tabi sa Catanduanes, nag-resumer na, susog po sa report ni Joe Marca Subagot. Extra din kaso hapon, signal number 1, mga tugang so Catanduanes. Okay? Sige, meron pa. Tingnan natin kung meron pa ito. May pahabol pa. Good morning, sir. Ang direksyon ng Dampog is going eastward. Tabaco are not 3rd District. Ay, sorry po. Iyon, nasala lang, ha.
First District po ang tabako. Yo, sorry tabi. Linangoy palan. Baka ni man si Migo to no kaya baka may sisi grabe na di. Baka ngay igwan na iyan kisisi. Okay, sige. Okay na tayo sandali ta may baka igwa pa digdi. Okay, aron kay ni. So ay sandali may gigreet pala ako kasuhapon. Namidbidan ko ini si hay na nga ni ito. Primang Marivic Maceda ng Kamalig Albay. Good morning, Tabi. Si Prima na si Prima na Dominic Marivic Maceda. Yan, dan taga dyan po sa Kamalig Albay. Good morning, Tabi Prima. Mga taga Kamalig, good morning. Bidbidan ko ni kasuhapon buda sa mga pag-iriban niya. Kasuhapon na Domingo. Good morning, Tabi Prima. Marivic dyan po sa Kamalig Albay. At saka gusto kong ikumusta tabi si Jo na Turigosa. So, ano yan? First love kan sa kuyang amigo dyan sa City Hall. Good morning sa mga taga Pinarik, no? Si Jo na Josephine Turigosa. Nahiling ko si Angel Kansarong Aldao dyan sa may City Hall. Good morning, tabi, Madam Jo. Regards kay amigong Angel. Good morning, tabi. At saka, hi to uning taga-US tinali, sinir ko na aki pa. Hi na nga nito. Hi kay Juliet. Wait. Ano ini? Ito na muna. Si Madam Juliet Sarampote dyan sa Kamalig, Albay. Yan. So, mama ni Chef Ato Jr. Renato Sarampote dyan sa Renato's Catering. Good morning, ha? At saka kay Madam Ellen and Romy Lonceras ng Kimantong. Pero may nag-antabay sa ko pagkagaya ni si Ellen Lonceras and Romy Lonceras ng Kimantong, Daraga Albay. Alright? Sige po. Sumama ni Love Sirio ng BDO SM. Good morning, Madam Love. Diyan tabi sa BDO. Good morning man sa mga taga BDO. At saka, si Sir Jaime, sumanager kang BDO digdi sa Rizal Estate. Sa kanto baga tabi siya premier sa may Lungsi Building. May BDO dyan. Yan, si Jim dyan. Ang manager. Good morning, ha. Buda sa mga taga, say pasok. Basta, tabi, nalingaw ang gusto pangaran kan Sarong Aldao. Sige, good morning na lang, tabi. Sa Indogabos na mga nakatutok, digdi po, mga tugang sa tuya tabi na programa sa DCGB. Ngunyan pong Aldao, mga bangkero bang apod kaan? Mga taga-bangko. Yan. Kaya ito, pinangarap ko man na magtrabaho sa bangko. Kung na paradota, nakaabot ako digdi sa kuwan. Nalab ko so pagiging reporter ka ito eh. Kaya, humidap ako na magtrabaho sa bangko ka ito. No rin tabi ang street presentation, migo. Ayalat nga na pala. So, Ibalong Festival pala. Yaon sa ko sa table ko, migo, so kuwan. Kuwan patabi. Yaon sa ko sa table ko so program schedule. Pasensya na. Dahil ko tabi na review. Pero kung pa man yan, tama pa, ang opening kang Ibalong sa Pizza 7, August 7, no? August 7 hanggang 27 yan, Tabi. I-announce mo lang, may plugging akong gigibuhon tabi ka, namigo, para dyan sa Ibalong Festival. Yan, alright? Sige, di bueno. Ano pa? May nakalimutan ba tayo? Good morning kay... Okay na. Sa mga kwantatabi, sa mga listeners mga tugang sa Bilog na Mundo. Yan, ha? Sandali. Tao ni Garimay Sarupa na nagluwas. Tabaka mabayaan ta naman. Hindi, na. Sa kadakulang kaya. Pasensya na po kamo, ha? Sa mga nagme-message paminsan, di ko na po nagkakabara sa iyan, Nalalampasan. Good morning daw kay Emily Barbacena.
At saka kay Mabel Cosa, Tess Dilatory Marchan, good morning man. Tapos kay belated happy birthday kay Cha Becky Armenia ng Maslog. Sabi ni Melody Marino, oy, si Cha Becky pala na, Cha Becky, birthday mo pala. Happy birthday po sa imo ha. Tabi ha. Belated happy birthday. Okay. Hello? Yes sir, good morning. Good morning po. Nagtaon na kan? Ay, napunat, nag-busy iyon. Nag-busy, naputol, nagtaon na daw kang ano, okay. Sige, mga tugangan, mga bareta sa DCGB, bareta alas 7, susunod na. Ay, sandali, unin na tabi, si Premier Sunagapot, madali lang. Hello? Hello, good morning, Tabi. Yes, sir. Opo. Mapod lang, Tabi, kung nagtaon na siya kan social pension in Legazpi City kan second quarter. Oh, ay garuda ipa po. Garuda ipata, ipapahapot ko pa taon tabi so. Garuda ipata kasapon may kauro akong sarong aldaw. Garuda ipa. Gabi man ining administrasyon na ini ano timili sa papa. Oo. Basta na po ta. Ipapalap ko po ngunyan sa opisina. Iyo po. Hindi lamang iintindi timili para sa mga kuran. Yun yung isupi kaya. Ay. Dahil man po gayon. Baka nakuan lang. May pigiri di man sana. May pigiri di man sana po gayon. Matapos na tabi sa July. Oo. Matapos na naman namin sa July. So second quarter. Oo. Bete, ipapalap ko po ngunyan. Ipapalap ko po ngunyan ha. Opo. Thank you. Thank you. Oh, si San nasa city. Karen, saan pwede mag-follow daw kayo ni senior citizen? Si Karen na lang, Karen. Puntahan mo yung opisina ng senior citizen. Tinaw sa kuya, so number ka. Alam ko na, tapodang ko taod tabi. Yo, nakuan mas na ganyan. Baka may mga concerns lang na kung ano, ha? Bueno, mga tugang, ang mga bareta, masunod. Makalipas lang kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CBF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla,
pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMB office at second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:04 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Deworming ligtas sa salud kan aki sigon sa overall chairman kan BRHMC Philippine Integrated Management of Acute Malnutrition na si Dr. Arlene Calleja. Libreng pickleball training piglansar kan Bicol University of Physical Education, Sports and Recreation sa Barangay Dapdap, Legazpi. Sa lado nasyonal, PBBM naglaom na maaksyonan ang mga hinagad na propestong ley sa laog nin tulong bulan. Basura, pinakadakulang negosyo kan gabos na alkalde sa Pilipinas sigon sa ombudsman. Sa ibang nasyon, US State Department inabisuhan ang sa indang mga namanuan o nationals na nasa Medio Oriente na ikonsiderar ang pag-evakuar. Sa Business News, propestong Sariling Kuryente Act o Sariling Kuryente Act magpapadali sa paggamit ng solar as in battery system. Sports News, Pilipinas dinaog ang lao sa Asian Cup 2026. Health News, breastfeeding, perfect nutrition para sa mga omboy sigon sa mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga Dracula nyatong bareta sa lado lokal bilang parte kan extension program kan Bicol University Institute of Education, Sports and Recreation nagkaigwan ng libreng pickleball training sa Barangay Dapdap, Legazpi City kan nakaaging alaw. Ini may temang towards sustaining the holistic health of a stronger and realistic community. Kung saan ang pinanginutan na programa ni Director Karina Casales kasabay ang mga instructors kay ni pinasalamatan man ni punong Barangay Glen Barcelon and BUIPASR sa pagkakapili kan sa indang barangay para sa nasabing aktibidad. Importante asin ligtas sa salod ang sa akan aki ang deworming. Sa entrevista kan DCGB News sa overall chairman kan BRHMC Philippine Integrated Management of Acute Malnutrition, Pediatrician Dr. Arlene Calleja, sa iyang sinabi na ang purga o deworming iyon pagtangkas kan parasite sa bito kakan sarong tabo sa pagikan pag-inom nin bulong. Ang sinabi ng parasites nagkukuha ni nutrisyon na dapat para sa tabong apektado. Paliwanag ni Calleja na nagkape na sa mga sintomas kanaki ang kaipanin deworming. Iyon pagkulog nin tulak, dainin gana sa pagkaon, biglang pagniniwang o magin ang pagbabamit, asin ang pagniwang o pagtaba, maloy ang konsentrasyon o eskwela sa pag-eskwela sinibapa. Mientras tanto, para makalikay na magkaigwa ng parasite sa tulak, lalo na pwede pa kaining magkaigwa bako saran mga aki kundi maski ang adulto. Pinag-abisuhan ni Dr. Calleja ang publiko na pirming maghugasin kamot bago asin pagkatapos magkaon asin maggamit ng comfort room. Sigurohon na malinig asin luto din marhay ang mga pagkakan asin hugasan ang gulay asin prutas. Dapat manamaging malinig sa harong asin kapalibutan. Kada Enero asin Hulyo may programa ang Department of Health para purgahon ang mga aki na nasa kinder sagkod grade 12.
na nag-aadal sa public as in private schools. Libre ang bulong na pigatao sa mga estudyante, igwa man libreng pampurga sa mga health centers, rural health unit, as in barangay health station para sa mga akin na dain nakaka-enroll. Pigli na manikalyihan na dain ng katotohanan na posibleng maudong kan deworming anaki. Hindi po yan totoo, no? Ang albendazole at mebendazole, yan po yung dalawang ginagamit natin, ay kumikilos pangunahin sa loob ng bituka lang. So pinipigilan nila ang kakayahan ng, ang nangyayari, itong albendazole at mebendazole, pinipigilan nila yung kakayahan ng bulate na mabuhay at sumipsip ng nutrients hanggang unti-unti silang manghina at mamatay. So hindi nito nilalaso ng katawan ng bata kasi dun lang naman siya sa bituka at sa mga bulate nag-work. Hindi po yan totoo, malaking misconception po yan. Dr. Arlene Calleja sa programang Radyo Klinika. Mientras tanto, Al Armario may dagdag pong report hali sa luwas. May balikman sa kabankan na gobyerno lokal kan Legazpi ang nagastos para sa ibalong festival celebration. Sinabi ni Mayor Hisham Ismail na mabubuhay ang turismo, asin negosyo sa siyudad. Dakol ang mga bisita na maarabot sa Legazpi, malanganing unyan, fully booked na tulos ang mga hotels. May malaog na income sa mga negosyante. Sindaman ang nagabayan din buhay sa siyudad. Mabubuhay ang sektor kan transportasyon, asin ang mga sarilit na negosyo mabubuhay man. Sindaman ang nag-contribute ni buhay sa gobyerno lokal. Palong festival celebration po sa Biyernes, Agosto 7, Sagkod 23. May budget na 23 milyon alagad gabos na release kani. May bawas man ng 10% na tax. Kaya maski may gastos ang gobyerno, may balikman, kaugmahan, turismo, negosyo, as in income kan siyudad. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, sangguni ang panlunsod kan Legazpi naghagad dispensa sa salang computation kan mga bagong taripa kan mga tricycle sa Legazpi. Karen Ala sa report. Personal mismo na huminaga dispensa si Vice Mayor Luis Gutierrez kan Legazpi sa pagkasala kan mga itinagdurukot ng bagong fare matrix o taripa sa mga tricycle sa syudad. Sigun sa Vice Alcalde, ako man kan sangguni ang panlungsod na may mga sala ini sa computation o kalkulasyon kan itinaraong adjustment sa pamasay kan mga tricycle, mantag sisikapon nilang maitama ini sa sunod na distribusyon para sa formal na implementasyon kan mga taripa na nagpaparasada sa bilog na Legazpi. Matatandaan paano ka nakaaging aldaw, dakul sa mga nag-react na mga tricycle driver sa paradahan dahil sa imbis padagdag sa pamasahe, pababa ini sa pinaghagad na increase kung kaya nag-inisyar ang mga toda na ibalik sa syudad. Tanganing makatarungan man ini sa partikan mga ini ang pamasahe para sa saindang pagkabuhay. Karen Ala, DCGB. Mientras tanto, Treasured Service Facility big turnover na kan DTI sa mga munisipyo sa tulong munisipyo kan Camarines Norte. Angel Mostasa sa detalye. Formal lang pig turnover kan Department of Trade and Industry Bicol ang nasa tulong Shared Service Facility o SSF project sa probinsya kan Camarines Norte kan nakalihis na aldawa. Sigun na sa DTI Bicol sa pangyat ni Regional Director Dinto Nabol, ang nasa tulong Shared Service Facility ang ipigtao sa munisipyo kan Paracale, San Vicente, Basud kung sa may kabilugan ining kantidad na 7,000 o 7,322,500 pesos. Katuyuan kan proyekto na mapakusog ang competitiveness ng mga micro, small, and medium enterprises sa pagitan mga makinarya, ekipahe, mga sistema, skills as in iba pa. Ang nasabing ahensya ang padago sa pagbusol kan mga pagsusuporta man sa mga lokal na negosyo para man sa inang inovasyon as in sustainable nga hanap buhay para sa nasabing probinsya. Dagdag na bareta, Inzon Staza, DCGB. Tulong halabang tulay. Sa 3rd District, day pa lamang nilinaw kung noorin marirestorar sa ibong kandelikado ang mga kamugtakan. Jimmy Nasalita sa report.
Kung haralabang tulay, digdi sa 3rd District, and ipalamang nin informasyon ng DPWH kung ano na ang plano sa ibong kan malinawanan delikado na sa haraluyo na ang mga ini. Primero, ang nakukudal na San Rafael Bridge, Banao, parehas digdi sa Ginubatan Asin Barangay Ubaliw Bridge sa Pulangi. Nagpaparalala na ang sitwasyon kan mga ini, alagad ay masabutan kung may naglalakaw na lamang kay ni duman sa gobyerno nasyonal para mapunduhan asin pagabot kan oras maristorar ang mga tulay na ini. Dakulang bagay sa albay sa pagsasabing mayor na mga tulay ini kana mga naglalaog asin nag-aaragi sa albay na mga biyaheros pasiring Visayas asin Mindanao sa ngunyan sige an yurugo-yugo na kan mga tulay na ini konsain para iwas disgrasya. Ang tulong tulay na ini ana sa nakukudal asin mga porsyon sa naman ang naaagihan nin mga lunadan. Sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Emergency Response Team kan PNP Bicol naka-heightened alert ngunyan dara kan posibleng pagoran. Joshua Bino sa detalye. Dahil sa posibilidad din mga pagoran darakan na Bagyong Luis, maray nang pasiguro kung kaya pinag-aktibar asin ibinugtak sa heightened alert ang mga contingents kan kasurog dir abribasyon ini kan Disaster Emergency Assistance and Response Unit kan Police Regional Office 5. Susug ini sa direktiba ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda na sain ang grupong ini iyo ang kumpuesto nin mga trained responders na iyo ang preparado magkondusir nin disaster response operation kasarabay na rigdi ang posibleng pag-assistir kung magkaigwama nin pagpapaibakwar, rescue and relief support asin iba pang mga humanitarian intervention na posibleng darahon man kana posibleng pag-uran dahil nga nagdi kay tropical depression na si Luis. Medyo hurarayo man ang dalagan kini sa Bicol Region, alagad mas maray ng pasiguro susugman sa nagiging pahayag kana Regional Office 5 kung yaon na permisa na naka-standby sinda preparado asin nasa pagkipag-coordinate man sa mga local government unit asin iba pang mga ahensyas di gobyerno para man makatuwang ang mga kapulisan. Dagdag na baleta, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas, 16 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Mientras tanto, dumang kita sa 1st District Canalbay, sarong lalaki gadan sa aksidente sa Tabaco City. Report kay Jomar Bien. Gadan ang sarong lalaki sa siyudad nin Tabaco matapos maaksidente sa motorsiklo Sabadong maagahon. Ang biktima, sarong 41 anyos na mekaniko na residente kan Barangay Marirok kanasabing siyudad. Sa informasyon na nako akan DCGB News sa Tabaco City Police, alas 6 ang aga kan Sabado kan matuparan kan mga residentes. Ang biktima sa gilid kan tinampot sa Purok 7, sityo Nagsipit, Barangay Marirok kan syudad na dainan nin buhay harani sa iyang motorsiklo. Basado sa investigasyon, Biyernes na manggiigwanin okasyon sa residensya kan biktima asin nagkakaigwanin irinuman kan sa katahawan kan selebrasyon. Huminali ang biktima gamit ang motorsiklo para magpasiring sa sentro kan Tabaco. Alagad day na ini nagbalik self-inflicted accident o sa diring pakol ang konklusyon kan investigasyon kan mga autoridad. Jomar Bien, DCGB. Magbabalik po ang GB News Express sa Lado Nacional. Pagkalipas lang, mga tugang ka nagkapirang patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon in serbisyo, 60 taon
nin pag-itiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Ako po ay si Aling Lydia. 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Di ko alam na, nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Handog ng LGU Jovillar Albay. Pinangunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutia ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph.
inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta, apisar kan daing pigtalaan na deadline, maabot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nalugod matapos sa laog din tulong bulan ang propestong ley na sa iyang hinagad sa Kongreso na may pasar asin maamyandaran. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na kung mas atab na matapos asin maamyandaran, may bintahe para sa mga Pilipino. Ang kayahon kan mga miyembro kang Kongreso na matapos sa laog din tulong bulan ang propestong lakdang na gustong maksyonan ni PBBM, mas magayon tanganing mamatian kan mga Pilipino ang epekto para mabawasan ang sa indang gastos. Sinabi ni Castro na kapag naging ley asin maamyandaran ang propestong ley na hinagad kang presidente, dakulang kagianan ini sa mga Pilipino kaibahan sa mga propestong ley na pinag-unambitan kang presidente sa iyang State of the Nation Address sa Hulyo 27 na zona ang pag-amyandara sa pagbuwis para sa mas mahiwas na tax exemption, pagtanggal sa corporate income tax asin para sa ralit na negosyo, state donors tax asin value added tax asin ang pag-amyandar sa IPIRA law. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Ipinahayag po kan Department of Education ang matrayong pong pagbawas sa paperworks kan mga pratukdo sa bilog na nasyon. Sigon kay Education Secretary Sani Angara, uminabot sa 57% ang nabawas sa paperworks kan mga pratukdo o mga trabahong may kinaraman sa pagproseso kan mga dokumentos. Office work kasi iba pang kaparehong aktibidad sa pagikaini mas makakapag-focus ang mga pratukdo sa sendang mga estudyante. Sigon kay Angara, padagos ang pag-hire kan DepEd sa mga non-teaching personnel para sinda sumalo sa paperwork. Bahanig di ang sagod sa 5,000 na administrative officers as in project development officers. Dayon magibon in non-teaching works na haluin ng pigpo-problema kan mga paratugdo. Sigon pa kay Angara, target kan DepEd na proteheran ang teaching time as in pabayaan na sanaan mga paratugdo na magturo sa mga eskwelahan imbes na magkaon ang oras sa paperwork. Dagdag pa kan sekretary na parte ni kan reforma kan DepEd mantang bigapakarhay as in pagproteheran ng interes kan mga paratugdo. Pipa siguro po ni Energy Regulatory Commission o ERC Chairman Attorney Francis Juan na dai na ipapasa pag-iraray sa ibang bayadan ang tatanggalon na bayad sa system loss. Inibilang kasimbagan sa kaditan kan publiko na tiba di balik man sana ang nasabing bayadan sa ibang power recharge o baguhon ang kategorya kaini. Sigon kay Attorney Juan na inisyal na deliberasyon kan government agencies may panginot na sakop sa power services gusto kan mga ini na kung tatanggalon ang nasabing
nasabing charge dapat ng diretso na ining mapunas o mawara sa power bill asin dai dapat ma-recycle. Sigon sa ERC, pabor ang komisyon sa mga reformang mapagian sa gastos kan mga consumer, mantang pigi siguro na mantinidong matatapos ang operasyon kan mga distribution utility. Alagad sinabi niyang obligado pa man giraray na bayadan kan distribution utility ang kabilugan na volume kan kuryenteng pigatao kan mga generation company asin kang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Kaya ipinag-insister niya na dai dapat na linawon o na ini dapat ang linawon kung saan mabayad kaini. Sinabi kan komisyon na naghanda ining makipagtamangan sa Kongreso, Department of Energy o DOE asin iba pang ahensya ng gobyerno asin mga stakeholders sa industriya para maihandaan kinakaipanalay asin regulasyon para maipautob ang proseso. Pinakadakulang negosyo daw kan mga alkalde sa bilog na Pilipinas ang basura. Ini ang tinawanin doon ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla kanakaaging aldaw. Sinabi ni Remulla na gabos na mga mayor deng exception baka pasig sana ang tultol. Sigon kay Ombudsman saro ini sa mga dahilan kung nata sa giraray na pigbubuhay ang resident ombudsman sa mga ahensya kan gobyerno para pakusugon ang kampanya laban sa korupsyon. Dagdag pa ni Remulla na dadakula ang pagkukulang kan Department of Environment and Natural Resources o DNR sa basura asin sa gabos. Araw kan line titles and illegal na reclamation. Pero daiman nagpaluwas sa paanumbudsman ng kadagdagan na detalye sa katakod kan sa iyang pahayag. Bareta, mga tugang sa ibang nasyon na sinibapa, makalipas lang kan mga patalastas, alas 6:29 na. News Express. GB News Express. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, D. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/Albay Computer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi.
Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang Lagondi, Plemex! Vitex Negundo L. Lagondili is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! Express. News Express. GB News Express. Mga tugang nagpatanid pan US State Department sa mga namanuano national skyni na nasa Medio Oriente dahil sa padago sa tensyon ninda sa Iran. Sigon sa US State Department, kung pwede ikonsiderar kan sa indang mga namanuan ang mag-evacuar na ang nasabing direktiba kasunod ka nakatalaan na panibagong airstrike kan US sa Iran sa mga masunod na aldaw. Inot nang ipinatanid kan US State Department na maging handa asin vigilante ang mga US citizens ninda dahil sa nagkukusog na tensyon. Paret na mga tugang sa pagninegosyo, isinumiter na kan Kamara de Representantes ang Sariling Kuryente Act na nagmamaabot na halion ang mga daig kinakaipo na permit asin rekisito para sa mga pamilya asin negosyong magagamit nin rooftop solar panels asin battery storage para sa sariling konsumo. Ang House Bill 10431 pinagkukonsidera ni the House Majority Leader Sandro Marcos asin House Speaker Faustino D. Deterred sa irarom kan propestong lakdang dahil na ikukonsiderar ang generation company ang mga magamit ng sariling sistema nin kuryente as hindi na kaipan pa nin permiso o certificate of compliance gikan sa Energy Regulatory Commission kon sain ang sistema dahil nagluluwas nin kuryente sa distribution grid. Ibabawal man sa mga distribution utilities ang paghaga nin kadagdagan na permit technical study, pagsalida nin metro o dagdag singil sa mga kwalipikadong non-exporting system. Supisyente na ang abiso matapos mag-install ang mga sistemang magpapadara nin sobrang kuryente sa grid. Mantinidong sakop kani pinapautob na interconnection rules dapat man na-actionan kan mga utility ang kumpletong aplikasyon sa laog nin 10 working days. Kung da ikukonsiderar ining aprobado, inaprubaran man kang propesto sa Department of Energy na halion ang ulang sa paggamit nin behind the meter system asin paiwason ang access sa financing. Mga kwalipikadong installer asin malalauman ang kagamitan. Daiman pwedeng pugulon kan homeowners association asin property managers ang pagbugtak nin mga sistemang ini sa pribado pagrugaring kandag sadiri. Apera kung may issue sa kaligtasan o common property, pag totalmenting naging lay, dapat iluwas kan DOE ang implementing rules sa laog ng 90 dias asin magkaka-epekto sa laog ng magkakaigwan ng epekto ang lay sa laog ng 15 aldaw bago matapos ining ipublikar. Sports news, mga tugang nakuapo kan Pilipinas ang primerong gana sa Asian Hyundai Cup 2026. Ini matapos na daogon kan Pilipinas o kan Philippine Men's National Football Team ang host country na Laos sa score na 4-1. Nakabawi ang PMNTA nin full 3 points pon kan daogon sinda kan Myanmar sa score na 4-1 na ginibo sa New Clark City sa Tarlac sa rining dakulang tabang para sa naganing laban ninda kontra sa Thailand sa maabot na Martes, Agosto 4. Ang mga nakaristro nin goal iyo sinda Jan Lucero, 47 minutos kan kawat asin ikaduwa si Javier Marun sa 52 minutos. Nailaog man ni Jar V. Gayuso ang ikatulong goal sa 60th minutes mantang ang last goal na restro ni Daisuke Sato sa 88 minutes. Pag-asa o kaya health news kasabay mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Hali po sa News Bay. Good morning, Paring Mar. Go ahead. Sa selebrasyon kan World Health Breastfeeding Week,
Nagabiso ang mga eksperto sa publiko na ang breastfeeding nagtataon ng perfect nutrition for babies as in healthy beginning na may benepisyo na madurarabang buhay. Kaya nang sinabi na dapat siguroon na ang lambang ini makakuhanin o kaya lambang ina makakuhanin breastfeeding support na sa iyang kaipuan. Siguro sa mga eksperto, ang breastfeeding may dakulang kontribusyon para ma-improve ang survival, proteksyon kontra sa mga helang, na mabawasan lifetime na peligro ng obesity, asthma at heart disease. May darama nining optimal o pinakamarahay na nutrisyon na mabawasan ang peligro ng breast as in ovarian cancers, diabetes as in heart disease para kay mami. Healthy brain development as in makusok na microbiomes o microorganismo sa mga omboy. Health News from Newsbase, Mardela, Dahigiba. Salamat pa rin Mars sa news na yan tungkol sa Tawiyang Salud. Mientras tanto, Pag-asa kasabay si Alexis Revivar sa kabugtakan kang panahon. Opo, para po sa ating weather forecast, gunyang petsa 3 ng Agosto, aldaw kang Lunes, apektado nito ni Bagyong Luis ang Camarines Norte kung saan makamate ng mga pag-uuran na may mga pagbugso ng hangin, while the rest naman ng Bicol region ay makamate ng bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulupulong pag-uuran as in pagkikilat at pagdaguldol dulot kang mga localized na thunderstorms. Maluya sagkod sa moderatong duros hali sa timog kanluran ang iiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alonin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon, tigatayang maabot ng 25 to 31 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring naman, digbabandayan taman giraray itong si Tropical Depression Luis na huling nahiling sa distansyang 130 kilometers sa sirangan, timog sirangan ng Kasiguran, Aurora, na may taglay itong si Luis na kusog ng paros na nag-aabot ng 55 kilometers per hour at pagbugso naman na umaabot na 70 kilometers per hour. Halos dain na gihiro sa ngunyan itong si Luis at kaugnay nito nakabandera ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa northern portion ng Camarines Norte kung saan kabilang ang mga lugar ng Daet, Talisay, Paracale, Jose Panganiban, Kapalonga at Binzons. Tiga-expecta na itong si Bagyong Luis ay maging saro na lamang na low pressure area by Wednesday at dahil na ito maray makaapekto sa tuya at ang mostly magdadara ng mga pag-uran is itong habagat. Bale, yun po sa tuyang weather forecast and update. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Babyberg. Salamat Pag-asa sa report may kinaraman sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Bakit kaya Chief Ramber nakakalimutan ko ang pangalan niya? Hindi ko alam kung bakit. Nagsurat kan Bareta, News Director Mardela Cruz. Katuwang po si Jenny Balyaran, asin katabay si Shara May Leron. Siring man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa lawas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. May
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. 8:15, mga tugang bago po magabot ang alas 7 nin aga sa satuyang programa. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Parteo na tayo liter, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatutulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Mag-Liver Aid Pro. Liver Aid Pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon, may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet, exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na tayo. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright. Okay.
So mga kuan natin dyan ha, so mga travelers natin dyan, so mga naghapot tabi, mga tugang kay ano yan, so mga naghapot tabi kay Luis, so magiging mainit na ngunyan an sa tuya tabing panahon. Bako na masyado kitang problema ngunyan, medyo nagluwas ang puso daw, pero yaong patabi si Luis sa may Partikan Camarines Norte area. Resume naman sa biyahe, duman po sa may Partikan Virac Catanduanes, Tabaco Virac Catanduanes, kaya lang medyo siyempre maukol-ukol yan mga tugang sa tuya tabi na kadagatan ha, kaya medyo ingat-ingat lang tabi kita gabos mga tugang sa mga pagbabiyahe gamit mga tugang ang mga saradit na bangkang di motor. Alright, sige na, okay, di bueno. Sandali. Then na kukuan ngo niya na. Dahil ngo niya na susolusyonan so problema sa mga taga-Daraga, may good news ka mo dyan. May nag-text na naman sa ko ngo niya na aga. Joshua, pakiri-itirit daw tabi kan so plano kang in fairness tama ta sinakipagkakataon ha. So plano kang Hiraya Waterworks, Hiraya Corporation sa Daraga Albay na mag-invest mga tugang ki perang milyon daw ito. Retreat na tabi Joshua Cambareta mo kang sarong simana. Gusto kong maaraman kung ano ang plano na susog sa pakikipag-meeting ni Mayor Vic Perete. Kaya lang ang problema ta dyan, mga tugang sa Daraga, then madaraki 24 hours. Then madaraki sarong simana o sambulan. Long term yan. Joshua, anong naisip nga ning solusyon kan Hiraya Water Corporation kan makahuro ni Mayor Vic Tabe? Go ahead. Magkakagwabi Henry nin total pipe replacement o pagpakaray kitong mga linya nin na tubo. Apa. Na ang sabi nga po niya na Agosto. Susog duman sa iba pang detalles, very willing na mag-invest pa rin kapital si Mr. Lucio Co bilang yung bagong may sadiri kan Prime Water ngunyan, Hiraya Water Corporation. Nasa sobra 6 billion pesos ang tigtagama sa bilog na nasyon duman sa mga lugar na tigserbisyuan kan dating Prime Water. And digdi sa Daraga, more or less, ang nakatagama 30 million 30 para sa mga produkto na total pipe replacement, una paghanap nin dagdag pang source ng tubig. So mapunda yung bibino ngunyan na Agosto, at ang target baka ngunyan na bago magtapos ang taon, medyo may development na sa supply kan tubig. Bago magtapos ang taon na? Tama? Medyo halawin po dito itong total pipe replacement, pero bago matapos ang taon, sabi ni Mayor Perete, at least niya baka may date naman lamang na development. Ayun, okay. So yan ang gusto tang madang okay. Sabi ko nga, ganun madarang overnight. Overnight. Resolution na yan, di ba? Mapalit yung mga linya dito sa Kantobo. Ang first project, phase 1, magpoon dyan sa Barangay Busay, going Barangay Banyag. Tapos ang sarok palipihan ring papalitan, mundig di sa Barangay Tagas. Yeah. Palawas mandigdi sa may UI kan Barangay Sagpon. Okay, so at least baka lamang may nahiling na kwan. Pero ang apot yan Diyos mo, may sufficienting water source, may sufficienting tubig ang Daraga kung maayos ang mga water pipes na yan. Kan dati magabibelo na nag-interview ka na, kahit pa, sa Prime Water pa, ang problema man sa nadaninda, water leakage, tarulo na ang mga linya. Pero sufficient man ang supply halik sa source. Kunyan, sa Hiraya Water Corporation, ang inot na project, pipe replacement, tapos ang sabi, may plano pang magdagdag din source. Ayun, okay. As of now, perang taon nga ng kontrata ka iyan? 25 years ba? So na tandaan ko. Pero 25 years eh. Ang kan depende, ang joint venture agreement, good for 25 years. So nasa
nakatira pa siya ng taon. Oho. I see. Nasa 10 to 12 years ata lang dito, Henry, as of now. Oo. Okay. So at least may kwan lamang, may nahilingan, tabi. Singon niya na taon bago magtapos ang 2026, may asahan kitang paglit na pagbabago. Yung promesa tabi dito. Okay. Tama. Ano, sindang ko yan, at pare ang patakaran dahil kita pwede mag-interview. Dahil I mean, bako man dahil pwede ko, gari nadidipisilan na magpa-interview, tama ba? Dahil ko pa na testing under sa liderato niya ni Mr. Lucio ko. Iyo man ang Pero sa ngunyan depende, dahil pa man kita kinadangog na nagbago kay mga personnel. So baka sa mga dati pa man kiraray. Pero ang sabi, magkakaigwamang ki pagbabago sa management, pati sa mga manager o sa ibang mga empleyado depende. Baka magsarali naman. Okay. So, medyo good news yan tabi. Kaya, so, go ahead. Yan lang ang mga informasyon na makipag-meeting personal sa LGU, full force pati, mag-phone kay Mayor, Vice Mayor, mula sa mga konsyal, nakimiting kay Mr. Lucio ko. Inibibigyan si Mr. Lucio ko, konsideradong business tycoon ini, tayo yung Mercedes and Pure Gold. Okay. Yan ang, dakol pang negosyo, pero sa sikat, yan ang Pure Gold. And na-acquire ninda 100% itong prime water halik sa mga bilyar. So sa kanyan, sindara talaga ang nagpapadalagan. Okay. Sige. Tabi dito, Joshua Rino, PCGB. Okay. Yan tabi mga tugang ang sitwasyon yan tabi sa Daraga Albay. May kinaraman sa sitwasyon tabi kan tubig na pigpaparatext nindo sa kuya ngunya na pagkaaga sa tuyang programa sa DC GB. Baka tabi last quarter may gwaki development tabi sa water source ang tubig sa maabot na aldaw. Okay? Kaya yan na lang tabi ata kansarong aldaw, diyan nagpasining ako diyan sa Bagong Bayan. Igwat nagpasiling ako diyan sa kuyang sa kuyang parent tabi. Binukasan ko naman sa gripo. Bigla sa nang mga tugang na iba sa luminuwas. Iba tabi so nagluwas. Mga tugang na dayman kinagtubong nagbulos na makusog. Hello, good morning. Morning. Yes, sir. Gari na ang imot pag nagtatarampa. Pagdaing tubig pa pagdaing tubig Sa pagdinagano sa pag-asa. Kaswago ka pa. Okay. Bye-bye. Okay, bye-bye. Pagyari sa ining dudes na kung nagkariparo kayo. Mga tukang standby na po sa DCGB Bareta alas 7. Susunod na. Ini po si Henry M. Kasabay niya to lang si Miss Jasmine Baloloy. Standby. Mabuhay.